Oyon Sabina, okay, Diana Marita. Akinata kuraba TV akimu subscribe ndezi TV ga YouTube. Mete mutaru subscribe banku ngongtar. Mete unako gechu kena moko watch mutaru subscribe chi video. Haki subscribe ak. Kena mutebe pasana wena Facebook aki subscribe aki please. Facebook bateba subscribe. Twitter bateba subscribe ga YouTube ndezi TV aki please subscribe. Nende oyugocha haki mutebi nochi nagenda mubisikwe basa go subscribe ni manje tipi mubisikwe go subscribe sawa oyu neki ngio tachira ko ngoiri bono kurwe school akiporo memete pipi yana kuruliri na nyete service igoro bakarero tindonyiwe ono nkware goteba manya naringe geitante neine baka ya bidinge bisenganya abandi bagende mbara kugera ngocha no yigune pigipigi bono na chaka gochaba ngorongora tindo pore gaki kwanza igoro ngio taimukeretie simu nari gugwakira no chone igoro buna narute garage epipigi ansumbuete egansumbu gonsumbwa no meto gonsu yani mpaka ngayugo mutu bwoko gwoka egete pigi simu igoro nkachanga ikanyomba ngabeke simu yemesa igoro ngaenda kunyakoro busabi bwa nyumba bono tinaigwete kerekore busabi bwa karumu kali busabi bwa nyumba na karumu lakini ne nyumba ngese bono ngirendo tari kwimukiri kwani gogweti nyoko bako kwa ne simigo ekene babuli mega tinaigwete kerekorera ngoigwete akarumu kali akama toigwe simi no inche kimaete simi abune ko buga oraende rumu ebwa nyombe bwa tirumu sato toko mtecho mwako mugima pepi tigago kwane to ndangeli pepi na kurangire ti na gwakerete simi goro ndangeli ke se simi pora gakingesa gakinene na tepa mgumoja kene kansa imega tinaigwete pia kere kole mara skuru ngokorande ngokorande ni maketi garitega etato bune kwera iga inkati ndikobera nasire na toko menyamo mbiya mono nyasaye mbiya mono taina inde nyasaye akwigoro murangu bwechi nyomba isatu enyomba ebwati chirumu isatu eri tintin komenya rumu eri agachona kali chirumu isatu tiri isatu ejibaba akichonsinga akyo isatu totara tuara gaka kinore kamwana kamosoma no ekwebwatera nirinda manya kwanyo maito go kwetarisha nyasa umanya gukwa enyombe nene anskipa kwani karto cha komenyamo no mupira to cha uchesto maitia bana ngocha bali abana ingoteta abana gakibonega ya abana mi buchimekegwa gochimia ketano gochimotu bone iga ege ntutake irugioka egetanda mattress no brangeti nendagira kwisha ndagira nchikoni egetanda bedroom na ali moto estokubeke bikoro to reception iga ye nyomba chita chirumu isatu bono twabekire egetanda ni mattress erumu ye bono li bageri kalinde mogani keragocha ngonya komorosa li ndagira no agwikaransa getanda kyo bagani kurwarali abasani bawo mokuru nabuchipigipigi abana atabarabu kimbabwate chinsobo rora oyo tari budget baba karati ganda kuboli oyo mpuriskira bamanyana no mumuroye moisonde wagachire nyumba igari yabugate ncha nonda ngonya kubaragira guchiari ntitaitimbaleta nyumba kwara no bosoku eshida nere yu abasubati mubugate ncha bono ina abasubati 4 ererie eshida nere yu mugo tobwekani nabantu bande inkioganyete epigipigi gobwate chibase chikwaro siri ayenkwanya korera kendo orakore chibase nchiro nepipigi nimbwate lakini tigakugotobwekani na basacha bande kwanza tigangotebi omuisi oliomete niso testa irigete county mali akamugirire gasi na muri igo no ininu kogera umuntu obire successful moko muri ngabona kogera tato mwaba kore county omwetiriga omwetiri ne gasi otari gukora umukyo tabwa ya omuisi oli gaka kyo gasi ekire ekrasime nero kabeire number 0 omweli omuino baburi mmaire abo mbona bo kwagachire nyumba lakini arabono iga inkesa ise asengenjale ase county gali akenda ba kole bintu byabo ikapa kamweteri murango omega bona iga banse kobwatigu mungu moja egali eli ekwenda enyombe eli ekwonigu airane nande nse orore nande njende igoro ekene kyanya sa aibo ntigatigayu bona tokora ito oliye enyombe ene naye nene mwetekera twachire komenyamo wikandeta abasani bane bache gutara enyomba ntukwanera ona guchumutwe ntebi ngane no chokorebo tari ogukwana ninche nkorebo
Mete baby ngumoja gocha yani gakio ngayereri yani okongire mbere yani buno muntu oli gutama yeti yani utameti asendu wetu. Igo bonto tai tingo tai ke no tai deli to mera ntonya ko saka igo tai baby tingo tai ke neske. Ba nende mbere kina kiesta iri okongira akiembere okongira imagine inde 22 years 22 emeke go semenge emeke 22 muisonde naru 21 ingesa bono lero 22 igo na kibono tai to tai tekero go ikire tatio mane go chakorenga rigo ye nyombe nkane ai kwani tikanta kuboli mboli tato mino ne miaka irenga bwatone ngaite bono 72 agasomi obwaru mase miaka irenga 32 tarbo ase miaka 32 akalitaya mpaka bonega tanya kugura na ore nyange afadhali nje mbwate miaka 22 ne kabalire na kolire obojuaji mpaka na kolire pikipiki na koro obojuaji mpaka na koro some investment iriyo maite igo nkiominate ni mkwato bongo na ande ngokorande umuki bono otaito mpeinga anga tato mino taragacha injena kyo taitenga gacha bono otaito kelina kinera keso no bokong na kinere nende kingosoka kinero bokong ende no bokong tali go baby inge ngoro ke difference difference ne re na ngoteba na ki afadhali njende mimi miaka 22 lakini na kolera mama komorete sana ayubu aroje kaini ayubu baby chunga na ingesa no metana abe boli kwatiga isiko na tigire lakini naye bono mpaka understand no metengese bintu ero pikipiki yale ngote angende minto ero kwangetie furine pikipiki yao iko no sansa ngapi ngoko kwani tigan ko randa na bongo chaiga Ayubu ingio kwenda bana besikuru mete iganto mete chemet ko igorach ko kolera practical ya story na ro na murete ire ekene simuko na practical ya story mambi